Perwira Rusia disebut maju dan melakukan serangan terhadap benteng angkatan bersenjata Ukraina. Rekamannya diunggah di Telegram militer Rusia pada Senin, 23 Desember 2024. Dalam keterangan unggahan disebutkan, perwira pengintai dari pasukan gabungan kelompok pasukan barat Rusia menghancurkan benteng dan tenaga angkatan bersenjata Ukraina selama misi tempur. Kelompok bergerak dari unit pengintai setelah menerima tugas untuk menghancurkan pos pengamatan dan infanteri angkatan bersenjata Ukraina segera pindah ke area yang ditentukan. Para pengintai mengklaim sukses menghancurkan beberapa ruang galian yang disamarkan serta mortir dan personel Ukraina. Мы делали налет на опорный пункт противника. Все успешно. Произвели доразведку, выявили количество противника, выявили, какого оружия у них находится там. Ну и, соответственно, отработали сперва артиллерия, потом камикадзе, ну и под этот шум зашли, зачистили. Ну, они вообще, в принципе, на нашем направлении противник в контактный бой не вступает. То есть, если завязывается там бой, то противник отступает. То есть его уже достигаешь. А так, в принципе, он такой трусливый, так скажем. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.